بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 79-гӀа суннат дагардеш даьлла дакъо, سنة صلاة الضحى. Зуьхьа ламаз олу-кх вай нохчаша. Зуьхьа ламаз олуш хезий хьуна? Духьа, духьа ду Ӏарбийн маттахь, вуьшта вай зуьхьа ламаз олу, вай дадда доцу дела, даддаха за олуш, иштта зуьхьа ламаз олу-кх цунах. Нисса олуш йолуш духьа ламаз ду иза. صلاة الضحى. Духьа, де дуй, де долучу хенахь малх хьалабаларца долу-кх иза. И нисса и малх хьалаболу хан, оцунах дахьва олу боху. Дахьва олу боху цунах. ТӀаккха цул тӀехьа йолуш йолу хан юй, цхьа кӀеззиг хан яьллачул тӀехьа йолуш йолу хенах олуш ду и духьа йолуш йолу хан. ТӀаккха минут 10 после восхода солнца примерно хуьлу-кх иза. 10-15 минут яьллачул тӀехьа горизонтехь малх диск дуй, малх диска эццира гучудаьллачул тӀехьа 10-15 минот яьлча. Ай, восход йолаеллачул тӀехьа, 10-15 минот яьллачул тӀехьа, оцу хенах духьа хан олу. Шайх РагӀиб цхьа дӀадолуш, «نعم الله لا تحصى أبدا», боху. Делан ниӀматаш цкъа а дуьхьал дагардина вер воцуш дукха ду уьш. ТӀаккха قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла аьлла, аят даьлла ду-кх: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Нагахь шу Делан ниӀматаш дагардан дуьйлалахь, аша дагардина девр дац шу уьш боху. Я ницкъ кхочур бац вай уьш дагардан, дукха хиларна. ТӀаккха муъмин волу стагана тӀехь ду أن يشكر الله كل يوم. ХӀора денахь и АллахӀ Далла سبحانه وتعالى баркалла алар тӀехь ду боху муъмин волу стагана. Шен Далла баркалла алар, цуьнан баркалла боху шукр алар ду-кх Ӏарбийн маттахь. Вай шукр бохуш леладо-кх и дош. على هذه النعم الكثيرة. И дуккха хила долу оцу ниӀматашна Далла хастам бан беза цо. ولما كان هذا صعبا боху. ТӀаккха хӀора Делан денна и хӀума дан, оццул дукха хила долу ниӀматашна АллахӀ Далла баркалла бахар хала долу дела. لكثرة النعم وتعددها. И ниӀматаш дукха хиларна, кеп-кепара уьш хиларна, فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قد جعل لنا سنة جميلة боху. Вайна цхьа хаза хила долу суннат билгалдина цо боху. تكفينا شكر هذه النعم. Оцу ниӀматашна и шукр дар дуьхьал цу тӀехь вайна кхачам бийр болуш суннат дара и боху. وهي سنة صلاة الضحى. Иза, и вай хьахийна долу духьа ламаз дуй, шиъ ракаӀат долу суннат ламаз, и дар ду и боху. ТӀаккха хьадис хьадалош ду шайх РагӀибса: فعن أبي ذر, Абу Зарс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла цо: يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة. ХӀора Ӏуьйренга стаг волучу хенахь, керлачу дене и чу волучу хенахь, цуьнан дегӀа тӀехь йолуш йолу хӀора даьӀахк юй, даьӀахк хӀутту меттиг, оцарна тӀехь сагӀа далар ду цуьнан боху. Ай, ахьа оцу хьайн дегӀан меженаш тӀера, хӀора хьайн оцу даьӀахк тӀера, хӀора хьайн и даьӀахк хӀуттуш йолу меттиг тӀера, уьш 360 ю аьлла хьахийна ду, кхин хьадисехь а деана иза. Оцарна тӀера сагӀина хӀума ян деза ахь боху, сагӀа даккха деза ахь царна тӀера боху. Иза ниӀматашна хьо Далла шукур дешарах хилийтархьама. ТӀаккха элчано кхидӀа оцу хьадисехь боху тӀаккха: فكل تسبيحة صدقة. ХӀора тасбихь, субхьаналлахӀ ахь аьлча, масалан, Дела хьахавеш тасбихь ахь дича, и хӀора тасбихь сагӀа ду хьуна боху. وكل تحميدة صدقة. Ахь хӀоразза алхьамдулиллахӀ алар сагӀа ду хьуна боху. وكل تهليلة صدقة. ХӀора ахь тахӀлилат далийчи, ла илахӀа иллаллахӀ, ду-кх тахӀлилат. И далийчи, и сагӀа ду хьуна боху. وكل تكبيرة صدقة. ХӀора такбират, Аллаху акбар алар, изий сагӀа ду хьуна боху. وأمر بالمعروف صدقة. Ахь диканца хӀума де алар, диканца омра дар боху маьӀна ду цуьнан. Диканца омра дар стен ду, шариӀато лехна долуш долу массо а хӀума, дика белхашех долуш долу массо а хӀума, хаза белхашех долуш долу, шариӀато хаза лерина мел долуш долу белхашех муьлхха хӀума, ахь стаге и де алара, иза хьуна сагӀа ду боху. ونهي عن المنكر صدقة. Вон хӀума соьгара даьллехь, ахь соьга алар, хьанех ма де и, и дика дац, цуьнах вухакхета, аьлла, ахь и дехкар, хӀума нахӀий боху, хӀума дехкар олу-кх вай, запрещать боху маьӀна ду цуьнан. Стаге вониг ахь ма де алар, изий садакъа ду хьуна боху. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Эцунах массо а хӀуманах цуьнан кхачам бийр дерг хӀун ду хьуна аьлчи, шиъ ракаӀат суннат ламаз ду боху. Оцу духьа йолуш йолу ханний, оцу хенахь ахьа дийр долуш долу. يركعهما, ай, цо ракаӀат цаьрца дийр долуш, то есть имеется в виду, и ши ракаӀат ламаз цо кхочуш дийр долуш маьӀна ду цуьнан. فما أيسر ذلك من عمل, ма атта хӀума ду и тӀаккха боху. Ма боккха аьтто бина вай оцу тӀехьа, и ши ракаӀат суннат ламаз дичхьана цунах вайна кхачам хуьлуш. Делахь хӀокху юккъахь оцу хьадисехь цо хьахийна йолу и Ӏамал шари, тасбихь дар, такбир дар, тахьмид дар, диканца омра дар, вонах стаг вехкар, и хӀума доцург кхидолу дика белхаш, и санна хьуна сагӀа лоруш ду ахь дичхьана. То есть, деккъа хӀокху юккъахь хьахийнарш бен дац аьлла доцуш, шариӀато кхидолу лехна долуш долу дика белхаш ду, ял йолуш долу белхаш, уьш а иштта ду хьуна, сагӀа долуш ду. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцуьнан сийлалла доккха долу дела, тӀаккха и цуьнан эшар чӀогӀа долу дела, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي боху. Элчано весет дора боху, Ӏалайхиссалату вассалам, أصحابه, шен асхьабашка, بالحفاظ على هذه الصلاة. И ламаз лардойла аша бохуша, цо асхьабашка весет дора боху. Цаьрга деш долу весет иза а, вайна а догӀуш ду-кх иза. فهذا أبو الدرداء, сахьаби ву иза, цо дуьхьа Дела реза хила цуьнан, يقول, боху цо боху: أوصاني حبيبي بثلاث. Шена дукха везаш волчо, ай, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет динера шега боху кхаа хӀуманца. لن أدعهن ما عشت, аьлла цо. Ша дийна мел ву, ша вахарехь мел ву, цкъа а дуьтур дац ша, элира боху цо. بصيام ثلاثة أيام. Кхо хӀума хӀун дара аьлча, хьадагардеш ву иза. Кхо де, من كل شهر, хӀора беттах кхо де кхаба аьлла. ТӀаккха и долу صيام أيام البيض олуш дуьйцуш хеза-кх вайна. ХӀора лунный календарьций болу бутт буй, багарбеш болу, вай солнечный календарьций а боцуш, лунный календарьца болу бетта юккъера кхо де. И бутта горгабелла болу кхо де ду-кх иза. Уьш 13-й, 14-й, 15-й кхо де ду уьш. Уьш кхабар суннатехь дуьйцуш хезна-кх вайна. Беттаха кхо де кхабар. وصلاة الضحى. Духьа ламаз дарций весет динера цо шега. وبأن لا أنام حتى أوتر. Ша дӀа ца вижарций весет дира цо шега. Витр ламаз даллалц. Ай, витр ламаз буьйсанна ца деш ца Ӏаш, буьйсанна и витр ламаз шен дарца омра дира цо боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь ду, Дела реза хила цунна, цо аьлла: «أوصاني خليلي بثلاث». Шега шен доттагӀчо аьлла. Халил дукха везаш волу доттагӀа ву-кх иза. Шен доттагӀчо, лууш верг элча ву цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаа хӀуманца весет дира цо. «بصيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора беттах кхаа дийнахь марха кхабарций, «وركعتي الضحى», ши ракаӀат и духьа дарра, «وأن أوتر قبل أن أرقد», ша дӀавижале, ша витр ламаз дарций весет динера цо соьга, боху. ТӀаккха, «فهي وصية متكررة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха тӀаккха олуш дина весетах ду и боху, цундела. «ويمكن أن نصلي صلاة الضحى من بعد الشروق». Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, «بعشر دقائق», 10 минот яьллачул тӀаьхьа и ламаз дан тарлуш ду вай боху. И дан йиш йолуш ду вай боху. «إلى قبل الظهر بعشر دقائق». Делкъан молла кхойкху хан юй, делкъа хан хуьлуш йолу хан. И кхачале, и тӀекхачале, иштта 10-15 минот хьалха йолуш йолу хенахь сацо деза. ХӀунда аьлча и Ӏуьйранна нисса малх хьалаболу хенахь ламаз ма де аьлла ду вайга. ТӀаккха и делкъа хан хуьлучу хенахь малх в зените болу хан ю-кх иза. Нисса стигална юккъахь болуш болу хан. Эцу хен чохь ламаз ма де аьлла ду. КарахӀат ду эцу хенахь суннат ламаз дар. ТӀаккха и зените малх нисса дӀанисбеллачул тӀехьа, и богӀуш стигала юккъе дӀа а хӀоьттина, дӀатойжинчул тӀехьа, ахь цхьа хӀума, шахис олу цунах Ӏарбаша, цхьа хӀума дӀа а хӀоттийна, и малх, масала, нисса тӀехула нисбелла, юха и дӀа а тойжина, оцу хӀуманна ӀиндагӀ хӀоьттинчул тӀехьа хуьлуш ма ю делкъа хан. ТӀаккха вот и делкъа хан тӀекхаччалц йолуш йолу хан, цуьнан за 10-15 минут ахь и сацийчхьана, оцу период юккъахь йолуш йолу хенахь и духьа ламаз дан йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха и вай бакъдерг жимма погрешность хӀума йолу дера, хӀинца вай лелош йолу 12:30 юй? ХӀинца и вай лелош йолу 12:30 и вай цхьа стабильно лелош ю? Вай хӀо тӀехь йолу хенаш бан а? Уьш, и восходом нийса ю моьттуш ву сайн, со хьежа вац, Ӏабдулвахаб. Делахь и восход солнца дуьйна, тахана и маца ю хаьа, массо а агӀор доступный ду, ахь телефон тӀера сообщение Ӏайчи, хьо Ӏаш волчу меттехь восход солнца маса минот яьлча хуьлу, вайна гойтуш ду, тӀаккха хӀинца оцу тӀехь йолу хенаш, вай лелош йолу расписание тӀехь йолу хенаш, уьш душ уьш хилчхьана, оцаьрца ориентироваться дан йиш йолуш ду вай. وهي ركعتان, и ламаз ши ракаӀат суннат ламаз ду иза баха. Ши бисмилла, цхьа эттхьаг. ТӀаккха цхьа ламаз дан йиш ю хьан, хьайлахь ши ламаз дан йиш ю хьан, хьайлахь кхо ламаз, диъ ламаз дан йиш ю. БархӀ ракаӀат дуй? Цхьаболчу Ӏеламнаха уггар дукха хьахийнарг иза бархӀ ракаӀат ду аьлла. То есть диъ ламаз хуьлу уьш тӀаккха. ТӀаккха гӀоле шен ницкъ кхачахь, и диши гӀоле хир ду, цо дика хир ду. А? Цхьа ламаз дичи мегаш ду, хӀа? Дай ши ракаӀат дичи мегаш ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀо Къубаехь волчу хенахь, цуьнан оцу чохь нах байра боху цуьнан. И хан тӀекхаьччу хенахь, Ӏуьйранна и малх хьалабеллачул тӀаьхьа йолу хан тӀекхаьччу хенахь, ламаз деш. ТӀаккха и ламаз деш уьш гинчу хенахь, тӀаккха шайн бусулба динехь дуьйна, диканехь совбовла а гӀерташ. ТӀаккха хӀун яра, и болх лелош цара гича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гӀоле долуш долу хӀуманна тӀе уьш нисбеш элира боху. Цигахь хьокъехь деана хьадис ду. صلاة الأوابين аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аввабин болуш болу нехан ламаз. إذا رمضت الفصال аьлла цо. Фисал иза эмкалий кегий кӀорнеш ю церан, оцарах олу. ТӀаккха рамад бохуш дерг и малх хьала а баьлла, оцо и песок йохйина дуй, оцу йохъярх, оцу кегийчу, оцу эмкалий дуьйна и бергаш яц, уьш дуьйна гӀехь, оцу малх, оцу песоко ягош дуьйна, иза кога тӀера кога тӀе а хуттуш дуьйна, оцу йовхоно уьш гӀехь Ӏовжо йолийначу хенахь ду аьлла цо, салатул аввабин. ТӀаккха аввабин бохуш дерг хӀун ду аьлча, Деле боьрзуш берш боху маьӀна ду цуьнан. Юхавоьрзуш верг. إذا رجع، آب يؤوب، إذا رجع боху маьӀна ду цуьнан. Юхавоьрзуш верг ву-кх иза. Ай, лууш дерг хӀун ду аьлча, оцу Делан гергара шаьш хуьлуш долу хӀуманах, шайгара цхьа ледарло яьлча, кхин ерг яьлча, уьш гена боккхур болу хӀума шайна тӀехӀоьттинчу хенахь, шайгара доьжначу хенахь, оцу Деле юхаберзарехь сихо еш берш бу уьш боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀ Деле тоба дарций, шаьш дина долу къинна, ледарлонна гечдар дехарций. ТӀаккха и авваб бохуш болу, оцу Деле боьрзуш болчу нехан ламазаш, إذا رمضت الفصال, иштта и эмкалий, и кӀорнеш, оцу малхо йохйина йолу песоко дуьйна церан бергаш Ӏовжо йолийначу хенахь ду. ТӀаккха вай хӀокхахь оццул дуьйна дохделла хӀума ца хуьлу, хӀунда аьлча вай шийло меттигаш йолу дела, цигахь йолчу меттел, и цигахь йолуш йолу примерно йолу хан муьлха ю аьлча, сахьт 10 даьлла хан юй оцу хенан чохь. ТӀаккха и малх къайле ало, цо и латта дохдо хан ю иза. 10 даьллачул тӀаьхьа, 10 даьлчи оцу хенахь и дича, и гӀоле йолу хан иза а лоруш ю. ТӀаккха цхьа хьадис къудси даларца дерза вай, «ابن آدم», хӀай Адам кӀант, элира боху Дала, Ӏазза ва Джалла, «صل لي ركعتين», ахьа цхьа шиъ ракаӀат суннат ламаз де шена, «أول النهار», де доладеллачу хенахь, «أكفك آخره», аьлла цо, ша цуьнан, эцу дийнан тӀаьхье юй, чаккхе, эцунах хьуна кхачам бийр бу хьуна аьлла. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала Къуръан чохь, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, вай хан кхачарна дерзадо вай, والحمد لله رب العالمين.